кэлбитиҥ, ийэҥ эрэ баар буолан, эн бу күҥҥэ үөрбүтүҥ, ийэҥ көрөн харайан, ийэҥ үөрүү кыраттан, үчүгэй үөрэххиттэн, быыкаада ситиһииттэн, көссүү симэй майгыттан, үлэни таптыыргыттан, дьон-сэргэ хайҕалыттан, дьоллонуоҕа астынан, ордук ийэҥ барахсан, ийэҥ уйан дууһатын хаһан да долгутумаар, кини намчы сүрэҕин адьаһын уолутумаар, кини кэрэ сирэйин күлүгүрдэр буолумаар, кини сылаас мичээрин хомотон тоҥорумаар.